Merhaba, bugün sizinle birlikte Kürt siyasi tarihinde gerçekten iz bırakmış bir ismi Orhan Doğan'ı ele alacağız. Evet. Onun hayatına, mücadelesine biraz daha yakından bakacağız. Elimizdeki kaynaklar hem biyografik bilgiler veriyor hem de onu bizzat tanıyanların anıları var. Kesinlikle. Amacımız Orhan Doğan kimdi, neden hala önemli, mirası neydi bunları anlamak. Gelin biraz daha derinlemesine bakalım. Evet, Orhan Doğan hakikaten Türkiye'nin o çalkantılı yakın tarihinde, yani özellikle Kürt meselesi ve hak arayışı bağlamında sembol bir isim. Kaynaklarda sadece bir siyasetçiyi değil, aynı zamanda bir hukukçuyu, bir insan hakları savunucusunu anlatıyor ve tabii ödediği kişisel bedelleri de. Evet, bu tanıklıklar önemli. Peki, kimdi Orhan Doğan? Şöyle bir bakalım. 1955 Mardin, Dargeçit doğumlu, Ankara Hukuk Fakültesi mezunu, sonra Cizre'de avukatlık yapıyor. Evet, Cizre yılları önemli. Daha o yıllarda bile hak ihlallerine karşı duruşu var. Mesela 1989'da İnsan Hakları Derneği'nin yani İHAD'nin Cizre şubesini kuranlar arasında. Aynen öyle. Bu onun hak savunuculuğu yönünü en başından gösteriyor. Siyasete girişi de hep kuruculuğuyla başlıyor zaten. Halkın Emek Partisi, evet. Sonra 1991 seçimleri geliyor. SHP listesinden Şırnak milletvekili olarak meclise giriyor. Daha sonra da DP geçiyor, Demokrasi Partisi'ne. Ve sanırım siyasi hayatındaki en bilinen, belki de en dramatik anlardan biri onun meclisten çıkarılma olayı değil mi? 2 Mart 1994. Kesinlikle o gün dokunulmazlıklar kaldırılıyor ve Leyla Zana, Hatip Dicle, Selim Sadak'la birlikte meclisten yani zorla çıkarılıyorlar. O anı hatırlıyorum, yani meclis koridorunda polis tarafından başı zorla eğilmeye çalışılırken onun dik durduğu bir fotoğraf vardı. Çok konuşulmuştu. Evet, o fotoğraf. Sanki sadece kişisel bir direniş değil de temsil ettiği kimliğe yönelik baskıya bir cevaptı o. Öyle değil mi? Tam olarak öyle. O an, bütün o 90'lı yılların siyasi atmosferini, Kürt siyasetçilere yönelik o tutumu özetleyen bir kareydi adeta. Sonrası da zaten bu atmosferin devamı niteliğinde. Örgüt üyeliği suçlamasıyla Devlet Güvenlik Mahkemesi'nde DGM'de yargılanıyorlar. Ve uzun bir hapis süreci başlıyor. Evet, Doğan da diğer vekillerle birlikte yaklaşık 10 yılını cezaevinde geçirdi. Ama hukuk mücadelesi hiç bitmedi tabii. Evet, o AİM süreci var. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi, adil yargılanma hakkının ihlal edildiğine karar verince yeniden yargılama yapıldı. Aynen. Ve 2004'te tahliye edildiler. Peki bu cezaevi yılları öncesindeki mücadeleler kişiliğini nasıl etkilemişti? Kaynaklarda Yaşar Kemal'in bir sözü var onun için, başka bir insandı diyor. Bu ne anlama geliyor sizce? Yaşar Kemal'in o ifadesi sanırım Doğan'ın sadece bir politikacı olmadığını, yani aynı zamanda entelektüel bir birikimi, bir derinliği olduğunu anlatıyor. Kaynaklar da bahsediyor. Hukuk bilgisi tamam ama edebiyata, müziğe, Kürt destanlarına falan da çok hakimmiş. Anladım. Bu birikim siyasi duruşuna da yansımıştır herhalde. Muhtemelen. Mesela şu Yeşilyurt köylülerine dışkı yedirilmesi gibi korkunç bir olay var ya, onun davasını takip etmesi. Bu sadece bir avukatlık görevi değil. Değil tabii. Derin bir adalet arayışı, sistemle bir yüzleşme çabası. Bu tür şeyler onun barış ve insan hakları mücadelesine ne kadar kendini adadığını gösteriyor bence. Peki mecliste Kürdistan ifadesini kullanması, bunu nasıl değerlendirmek lazım? Yani kimliğini açıkça ortaya koyma biçimi miydi? Evet, kaynaklar bunu onun siyasi duruşunun net bir ifadesi olarak görüyor. Şiddeti reddediyor ama meşru siyasette diyalogla çözüm arıyor. Bu ifade de aslında temsil ettiği halkın kimliğinin ve taleplerinin tanınması gerektiğine bir vurgu. Zaten onu tanıyanların anlattıkları da bunu destekliyor. Evet, mesela Gülten Kaya'nın sözleri çok çarpıcı. Kürt halkının şık kalplisi diyor ve onur, adalet, barış gibi değerlerle anıyor onu. Çok güzel bir tanımlama. Bir de Hakan Tahmaz'ın anlattıkları var. Doğanın mütevazılığından, kararlılığından bahsediyor. Ve farklı görüşte insanlarla bile konuşabilme yeteneğinden. Evet, o önemli. Alparslan Türkeş'le televizyonda tartışması mesela. O dönem için düşününce yani inanılmaz bir şey. Kesinlikle. O kutuplaşmış ortamda bu diyalog kabiliyeti çok değerli. Tahmaz'ın anlattığı bir başka anı daha var ki çok dokunaklı bence. Neydi o? Doğan'ın Ağrı'daki son konuşmalarından birinde barışı getiremedik özür dileriz demesi.
Bu hem bir öz eleştiri hem de barış arzusunun ne kadar derin olduğunu gösteriyor. Evet, çok içten bir ifade. Tahmaz da yıllar sonra Doğan'ın mezarı başında gidip biz de getiremedik özür dileriz diyor. Yani bu mücadelenin, bu sorumluluğun nasıl sürdüğünü gösteriyor sanki. Miras demiştiniz. Doğan'ın siyasi hayatında 2007'de bir engel daha çıkıyor. YSK milletvekili adaylığını reddediyor. Evet, o da ayrı bir süreçti. Ve maalesef aynı yıl Ağrı, Doğu Beyazıt'ta bir festivalde konuşurken kalp krizi geçiriyor ve hayatını kaybediyor. 29 Haziran 2007. Çok ani bir kayıp oldu. Cizre'deki cenazesine on binlerce insanın katılması, halkın onu nasıl sahiplendiğini gösteriyor sanırım. Kesinlikle. O cenaze töreni halk nezdindeki yerinin, sevgisinin bir göstergesiydi. Ölümünden sonra isminin yaşatılması da öyle. Çocuklara, sokaklara, parklara verildiği isme. Yani Doğan, Kürtler için bir direniş, bir adalet sembolü olarak görülmeye devam ediyor. Hakan Tahmaz'ın da dediği gibi onun barış vizyonu, Yani sadece silahların susması değil, aynen, sadece o değil, eşitlik, adalet, özgürlük temelinde bir çözüm. Bu düşüncesi bugün bile önemli bir referans noktası. özetlersek Orhan Doğan, avukat, siyasetçi, hak savunucusu. Bütün bu kimlikleriyle öne çıkıyor. İnandıkları uğruna hapis yatmış, hayatını barışa ve diyaloğa adamış bir isim. Evet, Kaynakları incelerken sizi en çok etkileyen şey, sanırım benim de öyle, bunca baskıya rağmen o hukuki ve barışçıl mücadeledeki ısrarıydı. kesinlikle. Kaynaklar onu hep böyle çiziyor. Büyük çalkantılar, ağır bedeller ama yine de diyalogdan, hak arayışından vazgeçmiyor. Ve Hakan Tahmaz'ın o barışa ulaşılamamış olmanın üzüntüsü, Doğan'ın o özrü, bunları apla gelince şu soru beliriyor ister istemez. Evet, Orhan Doğan'ın hikayesi özellikle böyle köklü toplumsal sorunlarda siyasi çözüm ve uzlaşma arayışının ne kadar meşakkatli, ne kadar sabır, ne kadar ısrar gerektiren bir yolculuk olduğunu size nasıl düşündürüyor? Belki de üzerinde durulması gereken asıl nokta bu.